Allah, Allah, aghithna ya Rasulullah, ya azim al-jah, alaika salawatullah. Oleh yang terkait dengan penyakit taun nyang teungoh merebak uroe nyoe, nyan kiban. Apakah jameun masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na teujadi nyan? Na. Bahkan nyoe na lôn kutip dari kitab Al-Azkar, yang mana Imam Nawawi membawakan riwayat perkataan Abu Hasan Al-Madani. Di dalam kitab nyan geusebutkan na limong boh keujadian peunyakét taun nyang paleng rayeuk dalam seujarah peuradaban Islam. Peurtama, peunyakét taun nyang dinamakan deungon taun Syiraweh nyang teujadi di Madinah pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-6 Hijriah. Watée masa peunyakét taun nyan, lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geukheun, "At-ta'un ayatur rajzi." Ibtalallahu azza wa jalla bihi nasan min ibadihi. Fa idza sami'tum bihi fala tadkhulu alaihi, wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala tafirru minhu. Peunyakét taun nyan adalah salah saboh keukuasaan Allah. Geupeutrön taun lé Allah Subhanahu wa Taala, peunyakét nyang hana ubat adalah bagian daripada geupeuleumah keukuasaan Allah keu geutanyoe. Bék geutanyoe taanggap droe teuh hebat that. Dubna ka ureuëng sombong uroe nyoe gara-gara hana geupeutrön musibah, hana geupeutrön taun. Bahkan meunurot haba dari media, ipeugah nyan di Cina, di Cina nyan peumimpin Cina bahkan pernah ikheun bak hari peurayaan internasional awaknyan, bak hari resmi, bak acara resmi, dikheun lé Cina, dikheun lé peumimpin Cina, "Tidak ada kekuatan yang bisa mengalahkan kekuatan kita." Dianggap berarti awaknyan paleng kuat, tidak ada kekuatan yang bisa mengalahkan kekuatan kita. Ngon gara-gara nyan keuh, ngon gara-gara sombong nyan Allah Taala geupeuleumah saboh makhluk, geubi saboh makhluk, nyang makhluk nyan hana deuh taeu padahai, paleng ubit. Hana deuh taeu tapi hana ubat. Bisa mematikan, geupeuhina lé Allah. Jadi, sagai-sagai geutanyoe bék sombong. Geupeutrön peunyakét lé Allah Subhanahu wa Taala, geupeutrön musibah, supaya geutanyoe bék meurasa sombong. Iblih sombong, ngon gara-gara sombong geuadeueb lé Allah. Karun sombong ngon harta, ngon gara-gara sombong geupeurintah lé Allah Taala untuk diuet lé bumoe. Fir'aun sombong, imeungaku droe sibagai Tuhan, ngon gara-gara sombong Fir'aun geuteunggelamkan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam lautan. Óh lheueh nyan Namrud sombong, ngon gara-gara sombong jih ditot Nabiullah Ibrahim, dimeungaku droe sibagai Tuhan, dudoe-dudoe kiban geupeulaku lé Allah. Geukirém saboh nyamok, nyan nyamok nyan itamong lam tangkurak, ipajoh ubena asoe tangkurak, han ék jitheun lé Fir'aun, icok sikin, iplah ulée, ibongkar ulée, operasi keudroe. Sampai maté Fir'aun dalam keuadaan hina, ngon peue? Ngon sineuk nyamok. Jadi, geupeutrön peunyakét lé Allah, geubi musibah lé Allah, supaya geutanyoe mangat bék taanggap droe teuh sombong, bék tapike droe teuh segala-galanya. Hanya Allah yang bisa bersifat sombong. Peugah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis qudsi, "Innal izza izari." Sesungguhnya kemegahan adalah pakaianku. "Wal kibriya ridai." Sesungguhnya sombong adalah selendangku. "Faman naza'ahuma," orang yang merampas itu dariku, "azabtuhu," aku azab mereka. Sombong, meugah, mulia, nyan nyang beurhak peugah-peugah nyan, nyang beurhak merasakan nyan adalah Allah. Jadi, meunyoe geutanyoe makhluk hamba Allah Taala ka tapeusombong-sombong droe teuh, nyan beurarti geutanyoe ka tatandingi Allah. Tunggu azab Allah. Karena kita sudah merampas pakaian Allah. Ha, di, neupeugah lé Nabi, "At-ta'un ayatur rajzi ibtalallahu azza wa jalla bihi nasan." Allah Taala geupeutrön taun adalah untuk menampakkan kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala terhadap manusia. Neupeugah lom lé Nabi, "Fa iza sami'tum bihi," apabila engkau mendengar ada penyakit taun dalam saboh tempat, fala tadkhulu alaihi, bèk tamong keunan lam teumpat nyan. Umpama miseue nyoe asal peunyakét taeun corona nyoe adalah di Cina. Nyan geutanyoe ureuëng Aceh bèk lé jak-jak keudéh u Cina. Ataupun idéh, ataupun na wilayah daerah nyang geutanyoe nyang di Aceh nyoe nyang ka teujangkit gampông nyan ngon peunyakét taeun nyan, tameulakèe beugeupeulindoeng lé Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeujiôh. Nyan geutanyoe hanjeuet tamong lam gampông nyan. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, apabila penyakit taun tersebut berada dalam satu kampung itu ataupun tempat tersebut, sementara engkau berada dalam tempat nyan, fala tafirru minhu, maka jangan kamu melarikan diri daripada gampông nyan. Miseue keudéh teudeungar dalam saboh wilayah, na peunyakét taeun lam wilayah nyan, bahkan ka meunyebar. Nyan ureuëng gampông nyan bèk teubiet keudéh u luwa. Ureuëng luwa bèk tamong keunan lam gampông nyan, ureuëng inoe lam gampông nyoe bèk geuteubiet keudéh u luwa. Pakon? Meunyoe geuteubiet keudéh u luwa sama deungon gét nyan ka geujak kirém peunyakét keu gampông laén. Meunyoe ureuëng laén geutamong keunan, berarti ureuëng nyan ka geujak mita-mita peunyakét. Maka jih pakon na keubijakan peumeurintah, bahkan para ulama geuinstruksikan keupada aneuëk-aneuëk peumuda peurantau geutanyoe nyang na di neugri jiran untuk bèk ilèe balek keunoe, atawa meunyoe ka leupah ibalek, karantina ilèe 14 uroe. Duek ilèe, karantina ilèe 14 uroe lam rumoh bèk teubiet, duek inong lam rumoh takalon kondisi tuboh jih pakiban. Bila seandainya sakét, jak meuubat. Bila seandainya hana sakét, berarti jeuet aktivitas lom lagèe biasa. Dipakon lé ulama han geubi lagèe nyan, karena berdasarkan hadis nyoe. Peugah Nabi, meunyoe teukeudi na saboh teumpat nyang keunong taeun, bèk tatamong keunan, dan ureuëng sinan bèk teubiet dari gampông nyan. Di masa Nabi Muhammad, sudah ada peunyakét taeun nyan, bak thon keu-6 Hijriah di Madinah. Kemudian, na taeun Amawas nyang teujadi pada zaman Umar bin Khattab nyang ada di Syam. Dalam keujadian peunyakét taeun tersebut, sekitar 25 ribèe droe ureuëng meuninggai bak masa nyan, bak masa Saidina Umar. Kemudian teujadi peunyakét taeun lom pada masa Ibnu Zubair, nyang teujadi pada bulan Syawal pada thon 69 Hijriah. Keujadian nyan seulama 3 uroe tok. Pada tiap hari memakan korban 7.000 orang. 7.000 droe ureuëng nyang meuninggai bak masa Ibnu Zubair. Keujadian peunyakét taeun 3 uroe sagai. Siuroe ipajoh korban 7.000 droe. Teumasok nyang meuninggai watèe nyan adalah putra Saidina Anas bin Malik sebanyak 83 droe ureuëng, dan na peundapat nyang laén mengatakan bahwa 70 droe daripada keuturonan Anas bin Malik. Kemudian na putra Abdurrahman bin Abi Bakar nyang meuninggai pada masa peunyakét taeun Ibnu Zubair nyan sebanyak 40 droe ureuëng. Ya, nyan peunyakét taeun nyang teujadi pada masa Ibnu Zubair. Kemudian peunyakét taeun nyang teujadi pada bulan Syawal pada thon 87 Hijriah. Kemudian na lom peunyakét taeun nyang teujadi pada thon 131 Hijriah pada bulan Rajab dan nyang menjadi parah pada bulan Ramadan. Berarti dari bulan Rajab meusambong keudéh bak buleuen Ramadan. Tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, meuseuti teukeudi na peunyakét taeun nyang na i nanggroe geutanyoe uroe nyoe nyang ka disebut-sebut dengan COVID-19, semoga Allah Subhanahu wa Taala segera menyingkirkan dan memindahkannya. Semoga geutanyoe dalam buleuen Syakban Ramadan ukeue bisa kembali geutanyoe lakukan ibadat sebagaimana thon-thon nyang ka leupah. Maka jih, watèe teungoh Allah Subhanahu wa Taala geubri keuseumpatan geutanyoe untuk peubuet seumayang tarawèh, tapeubuet ju lam thon nyoe. Thon ukeue lagèe nyan cit, kareuna na masa eunteuk geutham lé Allah Subhanahu wa Taala han geubri peubuet. Kiban cara geutham, geukirém bala. Kiban cara geutham, geukirém taeun. Maka watèe na keuseumpatan, gunakan manfaat tersebut untuk beribadah kepada Allah. Nyan kheueh cara untuk geutanyoe syukur terhadap keuseumpatan waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe. Watèe thon 131 Hijriah nyan padum droe maté ureuëng. Tiap harinya terdapat 1.000 orang yang menjadi korban.